bon goût, hein. Ouais. Mesdames et messieurs, nous sommes arrivés à Paris Aéroport Charles de Gaulle. Il est 15 heures et la température est de 20 degrés. Votre ceinture de sécurité doit rester attachée jusqu'à l'extinction de la consigne lumineuse. Nous vous rappelons que l'utilisation des téléphones portables est autorisée qu'après l'arrivée à notre point de stationnement. Lors du débarquement, nous vous demandons d'ouvrir le coffre-bagages avec précaution afin d'éviter la chute d'objets. Merci d'avoir voyagé sur Air France. En nom d'Air France KLM de ses partenaires SkyTeam, nous vous souhaitons une bonne journée et un bon voyage si vous êtes en correspondance. Pour information, votre salle d'arrivée est située au terminal 2E. Ladies and gentlemen, just landed in Paris Charles de Gaulle Airport. It is 3 o'clock local time and the temperature is 20 degrees Celsius. Please keep your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off. We remind you that mobile phones must not be used until we arrive at our parking stand. Before leaving the aircraft, please be careful when opening the overhead compartment in case anything falls out. Thank you for traveling with us on these Air France flights. On behalf of Air France KLM and our SkyTeam partners, we wish you a very nice day and a very pleasant onward journey if you are in transit. You will be arriving at Terminal 2E. Vous m'avez fait combien?